В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Господу Ісусу Христу! Будьте поздоровлені, дорогі брати і сестри, з нашим малим Пасхом, з Воскресінням Лазаревим, чотиридневним. Особливо вас поздравляю, є то велике таке наше мале храмове свято, така наша маленька Пасха, з нагоди той, що ми спілися разом при jednej czasie przyczaszczali. Wspominaliśmy dziś naszych dzidziów, nasze bawy i wszystkie my jesteśmy wokół Anca Bożego, Baranka Bożego. Przed Bogiem nie ma ludzi martwych. Bóg, kiedy išao w Wifaniu, išao w tom, żeby woskresiti Lazara, Він про Лазарі вичитував так, якби тут Лазар просто жив. Dlatego, że Chrystus widział jego duszę, jak ona tam jest na łonie Abrahamowym. Widział, jak ona tam ожидає Chrysta. Widział ten ruch, który tam tym się czynił w tym czasie. Chrystus, kiedy išao do Wifanii woskresiti Lazara, Він išao привернути просто йому to состояние земне. Але перед Богом wszystkie ludzie mają żywymi, особливо toty, którzy wierują w to, że Jezus Chrystus, który był za nas rozpięty, Він воскрес w trzeci dzień i z martwych, darujący nam wszystkim żywot wieczny. Pamiętajcie nam, drodzy bracia i sestry, wspomnijcie słowa Ewangelii, słowa Chrysta. Amin, amin, glagolю вам. Kto nie będzie їсти i пити тіла і крові Ісуса Христа, не буде мав в собі життя вічного. To jest przed nami życie wieczne, przed nami wselenna, która będzie trwała wiecznie, to nie będzie już czasu, to będzie obszenie z Chrystusem. Pamiętajmy, drodzy bracia i sestry, żeby все było w nas to stремлення ku покаянню, żeby все знайти в себе te duchowe siły, żeby приклонити коліна сердець своїх перед Христом і жаждати тіло і кров Ісуса Христа, який нам дарує істочник життя, є істочником життя, але і двигає нас далі ku tomu, żeby iść do Carstwa Niebesnego. Отже, я ще докінчу хвилочку і там займе священнодійстві і будемо йти з крестним ходом на нашу часовню Святого Лазаря, де будемо wspominати жертви акції Wisła. Не забуває, odkal зме, ким są наші предкове, і odkal перейняли нашу святу православну віру. Амінь. Doceniasz moją pracę? Polub ten materiał i zasubskrybuj kanał YouTube na Cerkiewnym Szlaku. Chcesz być informowany o nowościach? Kliknij dzwoneczek.
powidy znamenia, no zawsze Teli powidy telu smrty wobije, ostaną Twoje strasy uwijają i każdy mocny niesie ozaria Chryste Boże. I my jako otrocy powidy znameni Janosia, Tewi powidy temu smrti wobije, wyszli, błogosławiony wojnie osłonne, okrzeje, woskresenie, każde Twoje strasy uwijają i z mертвych rozwinie syła zawia Chryste Boże. Że i my jako otrocy powidy znamenia nosiasze, Teli powidy telu smrti wobije, osanna wyszli, błogosławen miody wojnia Gospodne. Благословен Бог наш рани і Хрисно Його віку. Подобитися нам слышанню святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прости, услышим святого Євангелія, мир всім. І духові Твоєму. От Матвія, святого Євангелія, чтеннєм. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Amen. Во время оно jeden наддеща учениці доша в Галілею, в гору, а може повели їм Ісус, і видівши його, поклонившися йому, овиже усумнишася, і приступ Ісус рече їм глаголя, дадеся мі всякая власть на небесі і на землі, шедше научите вся язики, крестяще їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, учаще їх блустився, єлика заповідах вам, і се, а з вами є злосядни до скончання віка. Амінь. Амінь. Слава Тобі. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Со духи праведні, скончавшися душу раби Твоїх спасе упокой, сохраняй его блаженной жизни, яже
wieki wieków. Amin. Jedyna czysta i neporoczna jak Iwo, Boga bez imienia roszczenia, moli ostysia dusza. Amin. Boże, po wyleczeniu nosy swojej, wolę Tysia usłyszy i pomyluj. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Upokojeni duszy robów Bożych, всіх жертв акцій вісла, і оєже прости Tysia і всякому прегрішенню, вольному же і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благослови душі їх, і діже святий і праведний, упокоєваюча. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Божий, Царствia Небесні, оставлення гріхові, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просить. Подай, Господи. Господи, помилуй. Повістях я проти, смертко правий, дьяволов празднивий, і живот миру Твоєму даровавий, сам Господи покой, душу со всіх рабов Твоїх, всіх жертвах, всі вісла, місці світлі, місці злачні, місці покойні, от люду, от біже, боли спочали воздихання, всякое же согрішення, собі ні словом, ні ділом, і ні помишленням, як облаги, чоловіково без Бог прости, як ні чоловік же в Бога, біже не согрішить. Ти бо єдин, токмо без гріха, правда Твоя правда, бо віки слово Твоє істина. Яко Ти єси воскресені, живот і покой, у собцю з рабов Твоїх, всіх жертвах, всі вісла, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, себе безначальним Ти, Отцем і прещатим і благим, жотворящим Ти Духом, нині і присно, і во віки віков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херовим и славнейшую без сравнения Серафим, без истиния Бога Собора, шую сущую Богородицу Тя величає. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Воскреси із мертвих, живий, мертвий, владай Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, свящатих своїх, помилує і спасе нас, як благ і чоловіколюбе. Амінь. О блаженному стені вічний покой, подай, Господи, душам усопших рабов своїх,
всім жертвам акцій вісла і сотворим грішною пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мали ми щезнути, мали ми згинути. Бог не допустив, żeby ми пропали, żeby ми загинули. Тима словами покійного раба Божого Михаїла Романяка, основателя той же czasowny, основателя взагалі той ідеї построєння czasowni пам'яти про наших предків, переселенців, іменно в честь чотиридневного Лазаря, котрого воскресив Ісус Христос. І стоючи тут по 76 już prawie роках od akcji Wisła, признати мусимо, дорогі браття і сестри, само наше геосостояние, само то, що ми бесідуємо в своїй рідній бесіді, в своїй рідній мові, великим чудесом, але і великим проявом Божої любви. То, дорогі браття і сестри, że tak wszystko je postrojone, to, że i do tego czasu, już czwarte, piąte pokolenie, kontynuujemy передanie naszych ojców, kontynuujemy передanie naszej świętej prawosławnej wiry, zawdzięczamy tomu, że Heł jest cerką, zawdzięczamy tym ludziom, którzy Heł były переселені i pierwsze, co mali zrobić, co zachować, to swoją świętą prawosławną wiru. To ty місця, дорогі браті і сестри, аби їх десятки почили заходні стіни, де переселяли наших предків, де їх вивозили. Були місця, де було шумні більше людей, чи наш Гев. Люди, котрі не так знали співати обичаї свої традиції, але котрі не змогли заложити, основати церкви, то ті місця пропали. Тих людей już не є. Tych ludzi i wspominam, czemu tak besiduję? Dlatego, że my продовжamy przez tą wieczną pamięć pro naszych предків, przez pamięć naszych передаń, to tak jakby i oni tu stojali. Żeby nie ispowiło się to złe proroczestwo naszego narodnego pisателя, który besidował w jednym z swoich wierszy, że dzidowe pokolenia zamieniło się w kupu kamienia, Ridzide pro Petra Murjanku. Нам треба йти кланятися перед Всевишнім Богом, йти кланятися перед Христом, пам'ятати все про свої свята, про свою рідну мову, пам'ятати про передання святе наше церківне та ходити до церкви. Коли з нашого покоління остануть лем купу каміння, коли так буде? Станеться так, дорогі браті і сестри, як ціла наша увага, całe nasze dwyżenie skupić się lem na tych pamiętnikach, lem na kamieniach, na tablicach, tak kłaniają się im co roku prywatni. Nie tak my mamy postrojone w naszych duszach,
w naszych sercach. W naszych sercach powinien być żywy Bóg. W naszych sercach musi być żywe передання церківне. Dlatego, że to jest najbardziej dynamiczny mechanizm, jaki my mamy w rukach, ta іншого мати не будемо. Jeśli nie będziemy dbać про nasze передання, dbać про нашу świętą cerką, іменно збудеться to wieścianie naszego narodnego poetu, że po naszych ludziach залишаться się lem tablicy. Ale po naszych ludziach, tu w Michalowie, jest nowy teper krest. Totże sam krest, który i nasi предки stawiali przy cerkwi. Totże pomnik, który jest nie do spalenia, nie do rozruszenia. Kres Chrystow, którego my i w последним, ostatnim roku na 75-ліття існування naszej parafii od переселення tam воздвигли, napisali na nim через kres ku воскресенню 75 років na чужині, pamiętaючи, де є наша рідна земля, pamiętaючи, де є наше рідне передання, наші рідні предки, откаль ми походимо, та откаль в кінці привеземо нашу свою святу православну віру. Дороги во Христі, браття і сестри. Z perspektywy czasu, kiedy posмотрimy na naszą historię, widzimy w tym wszystkim, w tym tragedii akcji Wisła, w tym całym pereseleniu, w tym całym liszeniu naszego imienia, naszych предків, w tych górach, okradzeniu naszego narodu, okradzeniu przede wszystkim z kultury, z historii, z ich temeti, z ich cerkwi, z tego ich передання. I to pereselenie widzimy to wielki promysł Boży. Nasza diecezja wrocławsko-szczecińska była osnowana naszymi ludźmi, Lemkami. Tu prawosławie nie trafiło przez misji, przez słanie święcenników, ta monachów, tak jak po to powinno wyglądać i przez to, że ludzie przyjmowali się tej prawosławnej wiry. Nie, to za naszymi ludźmi, którzy byli pereseleni, za naszymi ludźmi išli dopiero po pewnym czasie święcenniki. Za naszymi ludźmi prawosławnymi išli episkopy i w taki sposób przez posiadanie w sobie jakiejś takiej organicznej zdolności do samoorganizacji się powstawała nasza diecezja, powstawały nasze cerkwy, powstawało to, co my teper szumni tak nazywamy cerkwią. Dorogi wo Chrysті, bracia i sestry, nam teper trzeba się zastanowić, co że nam robić dalsze, żeby zachować to, zachować swoją wiarę, zachować swoje передання, żeby ryzy nasze święczenniczeskie nie zamienić na soroczki, żeby kres nasz w rukach, który mamy, nie zamienić na ciupaszku, żeby wszystko to, co my mamy, nasze święte chorugwi, ta inne nasze oznaki, nie zamienić na jakieś fałszywe znaki, które są nam wtyskane. Odpowiedź jest prosta, pokla góra stoi, która stoi nasza cerkwa świętaja, tak każdy z nas zna, co w niej robić, pokla my będziemy chronić przez Bożą blagodat. Z perspektywy czasu musimy przyznać, że lem przynależność do świętej kanonicznej cerkwy, która ma w sobie prawdziwą tu Bożą blagodat, jest tym istocznikiem życia, który nam daje możliwość przetrwania. To jest перенесення przez wszystkie dziesięciolecia, ta daj Boże stulecia naszej rідної obyczaju, języka, mowy, naszej całej kultury. Ona jest oświadczana przez to. W Ewangelii Woskresnej, która była czytana, czuliśmy słowa Woskreszonej z martwych Chrysta, który zwraca się do swoich uczniów, do apostolów. Szedsze ubo kreszczyte wszystkie języki, to jest narody, chrześcijańskie i w imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. To jest Chrystus, zwracaje uwagę na to, że to narody mają być oświadczane przez wiarę w Niego, mają być oświadczane przez świętą Ewangelię i dalsze Chrystus dodaje i uczaja wszystkiego tego, co ja was nawczył. To jest передання świętego, wszystkiego tego, co jest związane z życiem cerkwy, z bogosłużeniami, z tym całym переданням i wiry świętych naszych ojców. Сохраняя to, my donesemy i przedstaniemy przed Gospodem Bogiem w dzień strasznego suda, kiedy historia się skończy, kiedy będzie powszechne zmartwychwstanie. To gdy cisz, Apokalipsa pisze nam te słowa, że wostaną wszystkie narody przed licem Gospodnim. I nieważne, czy z naszego narodu ostanie się lem jedna czy dwie ludyny. Ważne jest, że przez to tu uczas, przez to, że my jesteśmy wkoreneni w to tu wiru Abrahamową, wiru Chrysta, przez Chrysta, wiru Abrahama, Izaka, Jakowa, naszych ojców teper.
перез участі святости, ми будемо хоронені перез Божу благодать. To jest właśnie odpowiedź na to te wszystkie zagrożenia, które stoją przed nami. Trwanie swojej świętej prawosławnej wiry, nie przyjmowanie innego, żeby nie iść za tym światem, który przedlagaje nam nowe rozwiązanie. Nie. My, poki będziemy służyć przy ołtarzu, kiedy będziemy sowerszać bożestwną liturgię, kiedy będziemy w tej łączności świętej kanonicznej z naszą świętą cerką, ta wseleńską cerką prawosławną, Тоді Господь Бог не дасть нам згинути і буде нас хоронив. Амінь. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям всегда і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесних, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в Твоє искушення, но і збави нас от лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, благословен плод чрева Твоєго, яко спаса, родила, спаси душ наших. Амінь. Спаси Христос. Лапка сейчас спалила її. Jeszcze moment, czy ja wszystkich łyżu? No właśnie, koło nie ma na ruki fineza. Dobre, super. O, jeszcze jedną ostatnią. Dziękuję. Doceniasz moją pracę? Polub ten materiał i zasubskrybuj kanał YouTube na Cerkiewnym Szlaku. Chcesz być informowany o nowościach? Kliknij dzwoneczek.